I want to send them.
Kamu happy lah kau aja kau sini sini suara.
Ma?
Ramasedi Apollo Korra ki di hile sa toko le mangola me ta singko sa kala sa hapa. Kasabakanyana timpa khola Jerusalema ra hokopa le kola pen timpa khola Jerusalema ra. Re telele pele go bane re kile ra ba motsadi ko setsidi ha tserra. Gore ra re go motsaya re tere bue le ene ka sebakanyana khosi. Wa re leta khosi mi wa re go rosahano. Kimorere o morena me o ki mo ratelang ra re a mokopa mo go bane ba re mo tshwareletse gore wena o nele moengelo wa gago tsela yo re ta re etelang pele ra go re tsenya mo re tswang teng ra ga wa go lala le ene sa di se masogolo mathono no ra o sa di se masogolo mathono no ra itse timpa go la Jerusalem ra ha e dira ka se sebaka Ramasedi Apollo a go pitsa wa raba me a go ra re ke ta go rapela ka metheo thekisa mosele mmeditse mo letsatsi la ganteno o mmeditse ka leina wa rabile ntate le rona re hano sa di sema sokola matona ntate tsa go le ka lo mo disante onkele kgotsa mo nke ka le ho mpa kanyetso ka leina la morogo Jesu Kristo ke ba sona le sa rona ra ke go rapela amen amen Amen.
Ba kae bo phitsalo yana kere ke bone ba ditwa mo
Modimo Rra, Modimo Morwa, Modimo Moya o galalelang. Wena Jehova ka sebele ntatarna ya ka letseng le godimo la Musa. Le godimo la ba profeta ntate wena ka sebele ntata rona. O fitile ntatarna mathanka kwa ga go Jehova. O tseni tulong ya ga go ntata rona. Ke wena o itseng tsotlhe modimo ya tlhodile le godimo le lefatshe. O fitile ntatarna tulong ya ba profeta. Modimo wa Israele tadima ntatarna pelo tse thubegileng. Jehova wena ka sebele ntatarna ba lebeka le ntho la go thomoga pelo. Ke batho ke ba ga gona Jehova modimo a tetseng kganyale le sedi. Wena ya tetseng kganyale kgalalelo ntatarna ke a go lopa Jehova. Tadima ntata ka le ntho la go thomoga pelo. Amogela ntatarna mothanka kwa go Jehova. Aye go bina le bagala le di ba le godimo ntate. Wena ka sebele ntatarna ke bitsa manyolo ya ko teng. Aba profeta ntate wena ka sebele kwana nta le godimo. Ke tulong ya gago ye kgethegileng. Amen. Amen.
khotso e be teng khotso ya Jesu khotso e be teng primaneng ya letsatsi la gompieno re tsile go laela moruti wa rona khotso ya Jesu re tsile go laela motsadi wa rona khotso ya Jesu khotso e be teng ba bangwe ba rona re tsile go laela tsala ya rona khotso ya Jesu khotso e be teng ne ke tabata tota ne ke le ditso gore gore hela le gore o bile leiti keletso ya me e ne le go mo tsamaisa ka tsela ya ba profeta khotso ya Jesu khotso e be teng khotso ya Jesu ke ta go papina le ngwe hela ya tshebetso ya ba profeta ya ga mme Christina khotso ya Jesu re tlhomphe moruti wa rona khotso ya Jesu re go tlhompha yo e leng motsadi wa rona khotso ya Jesu re ka lebala jwang verse 1 to 3 ya re motha wa bofela e tare mo motheng o go ta ema Mikaele khosana e kgolo e melang bana ba batho ba gaeno go ta nna motha wa khuduego o e saleng ka go nna morafe le go tla mo go lone le bokalo go ise go ke go nne ope o ntseng jalo mo motheng o batho ba gaeno ba tla gololwa mongwe le mongwe yo tla fitlhelwang a kwadilwe mo lokwalong le bantsi mo go bone ba ba robetseng mo leroleng lwa lefatshe ba tla kubuga bangwe ba tla kubugela botshelong jo bo sa khuting bangwe ba tla kubugela ditlhonyeng le lonyatsong le lo sa khuting khotso ya Jesu khotso e be teng khotso ya Jesu khotso e be teng ke le thophile ka bomo khotso ya Jesu ke le thophile go mo profeta Daniel khotso e be teng ba re ka mothao go ta emela khosana Mikaele a re ga khosana Mikaele ga emela mo gareng ga lona go ta nna khuduego mo teng ga dipelo tsa banna le basadi haleluya khotso ya Jesu khotso e be teng ka tsatsi la gompieno re huduegile ka gare go dipelo tsa banna le basadi go tetse khuduego haleluya khotso ya Jesu khotso e be teng ga te bona yo kwadilweng ka gare go dibuka ka gare go buka ya botshelo haleluya yo kwadilweng ka gare go buka ya botshelo haleluya a tsatsi le gompieno re bua ka motlhanka wa modimo yo ikwadileng
ka gare go buka ya botshelo. Hallelujah. Ha ga ikwala mo gare ga buka ya lefatshe o ikwadile ka gare go buka ya legodimo. Khotso ya Jesu, khotso e be teng, khotso ya Jesu. Monna wa Modimo we ikgethetse. Hallelujah. We ikgethetse a ikwala ka gare go buka ya botshelo. Khotso ya Jesu, khotso e be teng, khotso ya Jesu, khotso e be teng. Ga monna wa Modimo a ikwadile ka gare go buka, ga tsena ko legodimong o tsena ka tsela. O bina le bagalaledi ba legodimo. Hallelujah. Khotso ya Jesu, khotso e be teng, khotso ya Jesu, khotso e be teng. O bina le bagalaledi ka gare ga tsatsi la gompieno re na le pitagano ka gare go dipelo tsa rona. Hallelujah. Khotso ya Jesu. Mara ga ya go bula mo dikolong tsa ga Mopesalema 118 a re ke ne ka bitsa leina la ga Jehova ke le mo pitagano. Mare Jehova a mpaya mo go a thabeng. Hallelujah. Khotso ya Jesu. Re ka gare ka tsatsi la gompieno re ka gare go pitagano, re mo pitaganong. Mare taba ke gore ga o leba ka gare go legodimo. Hallelujah. Khotso ya Jesu, khotso e be teng, khotso ya Jesu. Re bua ka mogalaledi wa legodimo. Khotso ya Jesu. Nna ne se moruti wa me, e ne le moruti wa bone. Hallelujah. Nna e ne le tsala yane. Khotso ya Jesu. Go ka re noera go ka re hitela re tsere dikgang. O borongwa ke tsere dikgang le monkana wane. Le ha tsena o tware a o teng monkana wake. Hallelujah. Khotso ya Jesu. Khotso ya Jesu. Hey, monkana. O teng go tshwane. Le tsala. Khotso ya Jesu. Khotso e be teng. O ne a re rela lona. Khotso ya Jesu. A le bolelela gore kwala lehina ka gare go buka ya botshelo. Khotso ya Jesu. Khotso e be teng. Khotso ya Jesu. Khotso e be teng. A re bitso laka. Nkopelele gore bitso laka. Bitso laka.
Mo lebitso la ntate le la morwa la moya o galala la Kreste ra go la letsa phirmaneng ya letsatsi ntate morana modimo Kreste la letsa moengele wa ditsela e tsertsa motanka go misa konting ya ga ntate morana modimo re Kreste tsoteditswe go na re babalele ntate morana modimo phirmaneng ya letsatsi Kreste we lwana o galala la mo batho ba ga go ntate morana modimo nna le rona le ka methale ka dipaka kana go tsote Kreste ntate morana modimo go bane ga se re nna le fela la mafela ke mo re re etelele pele ntate bitsa maengele wa ditsela Kriste mo tero go go ka bitsa la go le ma tala ntate morana Jesu Kriste amen amen
Yes.
Hey, game it mo to hola mo. No horror. Tala jak. Bafa. Bampata kwa no. I'll send the link. Push up.
Merapelo. Bagaimana kanya na makala ako jang Jose Kriste. Rahana malako ako mpie ko ra. Laba ka sabagala mo to hor hare mela ko kreke na ra hola pa ko re telepele. E malako ako mpie ko dirle hela jaro. Rahana mola peng la mo thanka gago o kila ala ga kadiata. Me mo di marra. Laba ka bolente en ja gago. Laba ka rato la gago malako ako mpie ko. Ipona ga te malako ako mpie ko re telepele ra Borotsi sero. Kombe la mo thaga go ra mo tela bothoko. So fata bone ba kile ba hatlo ga dipelo ba hape le mana kwa gompieko ba ba go tshepe ba itoro o modimo le mana kwa gompieko modimo ra ro go lopila tsa go le kalo ka Jesu Kriste ka rapela amen amen
batsadi mme ke tseng sebaka se ke le dumeditseng ka leina le go la Morena Yesu Kriste. Amen. So tsa go le hi batsadi re ta siana gore re ta re kgona re tshware nako. Ke to simola ka o ipolela ke video ino koretse ke tabe ke tsamaisa nako ke tsamaisa tiro mo nakong ene khutshwane ya tsatsi jeno. Ke bo ke dinela ba maleba jaanong ke a go kopa gore ba ba neng ba dule ha re ile go tsanta ta rona ba re mongware a re begela gore mosepelo o tsamaile jang go tsweng ha le go boeleng kwano. Ebe ba salwa morago ke ba ba neng ba setse gore le bone ba ipaakanyetse ruri re re dianeng ka bonako. Amen. Manke dire jalo ka dipuediso mo leineng la Morena wa rona Jesu Kriste. Amen. Batsadi re meletse ha ka le re kupile modimo a re ba balela kwa o tsena ko setsidi hatsi mabaka a mongwe a ileng gore gongwe re diege ke gona gore ne ra emella ha go le leiti le mo go emeleng ga rona leiti nna re ithala ba bangwe ba ba tswang ko metseng e sele ba setse ba gorogile ya mo go rang gore yaanong ra leita go ithella ra tswa ha setsidi hatsing go tsena ko kerekeng tirelo ya tshwarwa ke jaaka re gorogile ka pabalesego ya modimo ke a leboga motsamaisa tiro. Amen. Thank you, Tate. Mongwe ba ba neng ba setse mo lapeng sebaka ke sa lona. Ora ora na tsabe yo taba seria ke. Batho mo tsa di mo hela mo la ka bele mosadi ya ba. Batsadi mo hela o le mo lapeng. Ke go borre le me le re bolele gore se se jang. Amen.
le ke nna o neng ke setse mo lapeng le bagaetsho nya re setse hela sente go ba le boe le re ithela ga gona sepe se ileng sa senyega ga go ra ka lo betsho ya leboga ntate leboga modimo ba gaetsha a ba baletse go tsamile ra ba kwa mme ke ana le tse go siame batla ditho go gakolla kana ke itsisi ba ba tsogang ba le mo lenaneong la rona gore ba te ba tshware nako le gore re dumala nna le bone gore ra go bereka yang MC batho ba tsamaisa tiro ka moso ke mpho ka dimoka le inokoretseng bora dikoloi Ronald Ramotshwarapula boka moso masebe ono ya ga rona ba gaetso ya go nna go simolla ka 5 o'clock maphakela go ithela ka 6 5 o'clock re ta re bula 6 e be re tswala kana 5:45 ke re ta re tswala 15 minutes before ba tshwara kesi go tswa mo ntung o fenda Ramotshwarapula boago molosiwa tabora Ramotshwarapula leboga Ramotshwarapula Rre Tautona Tautona mathono ka dimoka robi masebe ke bona batho ba ra rona mo ntung ke tsile go kopa gore ha ere 5:45 bo ba eme sente go nea di bui ka botshelo go itse mang Ramotshwarapula ga bo fa no retseng ke molatha Ramotshwarapula burunne masele rakgadi e bon John bo thagide ke mang malisi moagisane e bon Caroline Pirimanyane sa kanyi koketso go bo go nna le bagwagwadi moita khola kurileng le Mr. Mosaba re bortsana mo moemedi wa ditogolo moemedi wa BNF stroke UDC moemedi wa baherero moemedi wa bana o kwelwe Mr. ke tsa gore go le gote ke re le kae mekgwe a ke sa le bua sente o ta intshwarela le ungwe Ramotshwarapula la mo merafe o fetotse Ramotshwarapula re bo re na le babadi ba melaetsa Poshia Kgaudi ka tora Ramotshwarapula Pel Masele go rata Ramotshwarapula ke tsa gore ke tsotlhe molathwa masago ka dimoka re bo re na le ba tshwara kesi go ya go koloing Ignatius Masele Sylvester Masele go thata ke tsa re wa ikitse KAGISO ba ikalafi Thabang Luciam Kurileng Soka Masele Pero Jan re bo re na le ba tshwara kesi ko mabiteng ke tabele phutha wa kereke babadi ba dithunya beti ke buang nao ke bopetswe Nancy Jan Michela Ramotshwarapula kapolo a leina e tabele malome e go na le ka kgaelo mokhanselara Kgosi Tebogo Phatalatso boela ga isakane koketso go ra gore ba gaetso lenaneo la rena le tabo le mehela jana lona ka moso ke tsa gore la bona gore re tabo re le bantsi go le ka heba re tabong re le mo go lona lenaneo
ke tsile go kopa gore dibui le di tle di ipaakantse gore e re ga yo mongwe a nna ga batsheo mongwe ba sa le gautshwane go ta go bua sa ka tanga sa lathela le nako ke ta tswa ke le ga nako e leng gore mo bogompienong ke 5 minutes se bui sengwe le sengwe ga ke itse gore ka moso e tla be e le khutshwana go le kae mme gongwe ite o nna khutshwane ke lebeletse ka rata bone le dirisana le rona ka teng ka kwana ke a leboga ke tao ke neetse baruti Batho ya modimo ra gore nako e tse tšhaile ba gaeso tebelo ya rena ya go simolola hela ka 10 o'clock. Amen. baruti ba ba tatang ga e le gore tabo re leitile ba simolole ka ene 10 ba gaeso gore ka emela ra go goletsa bana mollo. Amen. Amen. Amen.